يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bonsoir. On vous remercie infiniment au nom de l'association Tzadamon. Je vous remercie infiniment de votre présence. Et je ne vais pas m'en passer sans vous remercier aussi les adhérents qui ont assisté à notre assemblée générale du samedi dernier. Et même ceux qui n'ont pas assisté, on les remercie aussi infiniment. Voilà, donc nous sommes là, toujours formation continue. Il y a les laboratoires Juba qu'on les remercie aussi. Il y a M. El-Rafaï Abdel-Jabbar, directeur de la société Promoser, bien sûr, et son équipe, Khalid Hicham Erdogan. On a toujours une personne qu'on aime beaucoup, il y a aussi deux personnes plutôt, il y a Dr Azabou sans l'oublier, et sans commentaire bien sûr. Dr Mohaddeb qui fait des milliers de kilomètres pour être avec nous et toujours pour nous honorer et nous donner beaucoup de formations sur bien sûr toutes les maladies. Et bien sûr c'est quelqu'un qu'on aime beaucoup et qu'on estime et on a beaucoup de respect pour lui, ainsi que Dr Azabou. Et bien sûr, il y a les deux thèmes qui va présenter Dr Mohaddeb. Ce sont les hémorroïdes et l'anémie. Donc, merci à tous et je donne la parole à Dr Mohaddeb, je crois. Merci beaucoup. Bismillahirrahmanirrahim. انا كنشكركم بزاف وراني متبع ليفوليسيون ديالكم ميم لا طابل اللي درتوها مع كالينيكا الاجتماع اللي درتوه لو 19 كلشي انا يوميا كنشوف ليفوليسيون زعما متبع كاع الخطوات ديالكم تبارك الله عليكم وراني كريم ديال انا جو سوي البريزيدون
traitement ديال دي اسوسياسيون ولاحظت والله الا احسن اسوسياسيون هي هذه اللي عندكم بكل صراحه. كونتينيي وتهلاو في بحال دابا الدكتور ازاور غادي معكم بواحد الطريقه ممتازه. Je tiens à remercier vivement les adhérents et tous les membres de l'association Tadamoun. Je remercie Serge Jbar qui participe du laboratoire Promoser, qui participe toujours à la formation continue des médecins, des pharmaciens et des aides-pharmaciens. Je remercie tous les participants ici. وانا راه قلت لكم ديك النهار راني الاشاره ديالكم فهمتي اي حاجه بغيتو انا راه الاشاره لا بروف راه فين ما كنجي كنجيب دو تروا تيب وما كنعياش. Donc on va traiter deux thèmes. Le premier thème, oui, monsieur Abjba. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, nous sommes très heureux d'être parmi vous aujourd'hui. Tout d'abord, je voudrais remercier le Dr Mouaddab qui a accepté d'assister avec nous pour animer cette formation, malgré ses préoccupations et malgré qu'il était déjà invité à Marrakech pour assister au congrès d'urgentologie qui se tient durant ce week-end à Marrakech. Il a choisi d'être parmi nous à Agadir. Merci docteur pour votre présence. Je tiens à remercier l'association Tadamoun qui a fourni un grand effort pour organiser cette manifestation. Je remercie tous ceux qui ont répondu à l'invitation et qui se sont déplacés pour être parmi nous, malgré leurs préoccupations. Votre présence massive témoigne de votre intérêt pour la formation continue et ce qui encourage les laboratoires JUVA à organiser régulièrement ce genre de table ronde. Salam alaikum wa rahmatullah. Merci. Donc on passe au premier thème, les hémorroïdes. Oui, dites-moi s'il vous plaît. Voilà. Les hémorroïdes, ce n'est pas une maladie. Tout le monde a des hémorroïdes. Donc les hémorroïdes, ce n'est pas une maladie, mais on parle surtout de la pathologie hémorroïdaire. كل شيء الناس الدري من كيتزاد صغير راه عنده لي زيمورويد ولكن lorsqu'il devient pathologique à ce moment on parle de maladie hémorroïdaire. Donc les hémorroïdes c'est pas une maladie. الدري فاش كيتزاد راه عنده au niveau du canal anal au niveau de rectum راه عنده les hémorroïdes. ولكن lorsqu'il devient pathologique à ce moment on parle de maladie hémorroïdaire. La maladie hémorroïdaire est une pathologie qui est très fréquente. Pour vous dire, il touchera un malade sur deux. 50% de motifs de consultation avec les médecins généralistes ou avec les gastro, la proctologie, essentiellement les hémorroïdes. La rectoragie est le maître symptôme. Toujours, le saignement, d'ailleurs c'est le maître symptôme et c'est le signe qui amène le malade à consulter. Si واحد اللي عنده les hémorroïdes, ما يجيش إلا ما كاين le saignement. Le saignement, généralement fait les hémorroïdes qui ont un saignement rouge. Mais chinois, un saignement rouge. Je vais les détailler tout à l'heure. C'est un diagnostic d'élimination. علاش c'est un diagnostic d'élimination؟ هذا هو الخطأ فادح. شحال واحد كيقول لك عندي البواسير بلا ما نمشي عند الطبيب غنمشي لهنا غناخذها هذه هذا هو الغلط الفادح. C'est un diagnostic d'élimination. Le diagnostic d'hémorroïde ne doit être retenu qu'après avoir éliminé formellement un cancer colorectal. ما عمر شي واحد يقول صافي ها كندوز بالدم راه عندي البواسير وغادي تشوفوا واحد لو طرافاي كون رياليزي شنو هما لي كوز ديال لي ريكتوراجي. Diapo s'il vous plaît. Le traitement des hémorroïdes est essentiellement médical. 90% le traitement est essentiellement médical. Il n'est chirurgical que dans 5 à 10% des cas. غتقول لي علاش اغلبيه ديال الناس كيفتحوا على الزيموار؟ Il est évident, je suis un chirurgien عندي une clinique. واش غنسدو؟ إلا جا عنده شي واحد غادي يفتح لي الدقه الاولى. C'est ça, vous avez compris l'histoire. Mais le traitement des hémorroïdes est un traitement essentiellement médical. 90%. ما تفتح
حتى يكون واحد الستاد الاخراني يعني ستاد 4 غنهضروا عليه تو طالور ولا فوزافي اسيي ان تريتمون ميديكال 2 3 4 فوا عاد سا مارش با عاد دوز كيكونوا دي فورم ايفوليي دي فورم غوبي لو تريتمون مي بزاف الناس كيعطوني هذا السؤال كيقول لك نو مشيت انا عند هذا الميدسان قال لي لا خصك تفتحي لا راه ما يدير لك والو الدواء فيت اتونسيون سي ان شيروجيان خصو يدوا اوبيري إلا عطاتني التريتمون ميديكال يعطي الأول الثاني الثالث راه يسد لا كلينيك دونك هذه باش بور فو دير لو بروبليم. البرينسيبال كومبليكاسيون ديال لي زيمورويد كي سين هي لانيمي معروفه لانهم لي زيمورويد خطيرين كيبقاو يسينيو غوت غوت كيتسموا دي زيموراجي ديستيلونت وهذه هي لي بلو غراف. دابا شي واحد فاش كيتقيا بانيو ديال الدم ولا شي حاجه كيمشي عند الميدسان باينه وداك اللي كيبقى غوت غوت هي لي بلو غراف. دونك برينسيبال كومبليكاسيون ريست لانيمي. Le saignement n'est pas toujours synonyme d'hémorroïde. هذه ما عمر شي واحد يجي يقول لك دابا راه عندي الخروج من اللور فيه الدم راه هيمورويد. انا غنوريكم اشنو هما لي كوز ديال لي زيمورويد سولون ان ترافاي كون ا رياليزي au CH. Diapo s'il vous plaît. Un travail qu'on a réalisé à propos de 267 patients. C'est un travail que j'ai réalisé personnellement avec le docteur Jamil ou le docteur Chakaoui qui était le chef de service. La date اللي درناه c'est en 4 خدنا une année ديال لا بروكتولوجي من 99 حتى 2000. هذا الارتيكل اللي بوبليي في كاي دي ميدسان طوم 5 نيميرو 45 en octobre 2001. lieu d'étude médecine BCH Ibn Rushd de Casablanca. Nombre de patients qu'on a pris اللي جاو في ذاك العام 267 patients. لا بروكتولوجي جاو اكثر من 1000 ولكن حنا خدنا اللي جايين بلو سينيومون ماشي اللي جايين بلا دولور ولا بان ايكولمون دو بي ولا شي هذوك حيدناهم من ليتود. لقينا بان لي كوز كولوريكتال اي انال ديال هذا السينيومون عند 256 كا تقريبا 96% ولقينا دي كوز غريليك دون 11 كا 4%. شوف راه عنده لو سينيومون ولا الكوز راه ما لقيناش لتحت لقيناها في الانتستان كريم ديال بوسيبل بلي. هانتو شوفوا لي كوز اللي لقينا في دوك لي 267 باسيون. لقينا لا كوز الاولى في المغرب وهاد ليتود كومباريناه مع لا فاكولتي ديال الرباط لان ديك الساعه فاس ومراكش وداكشي باقي ما بداوش. لقينا ابو بري لي ريزولطا بحال لان عندي دوطر ايتود ديال الرباط لقينا ابو بري لي لاميبياز انتستينال هي ليتيولوجي نيميرو 1 دون نوتر كونتكست. الانسان اللي ما كيغسلش يديه الخضره ما مغسولاش اكسيتيرا دير سورتو اونطامي فا هيستوريتيكا. والدكتور ازور غادي يقول لكم فاش كيديروا لي زيكزامان بارازيتولوجيك ديال السيل كيلقاو اونطابيفا هيستوريتيكا كثيره بزاف. دونك لاميبياز هو الاول. ثانيا لقينا دون نوتر سيري لي زيمورويد هما الثانيين 42 كا. لقينا لي فيسور انال تا ما كوز دي سينيومون دون 31 كا. لقينا لي تيمور مالين دو كولوريكتال دون 27 كا. لقينا لي ديفيرتيكول كوليك لا ديفيرتيكولوز كوليك دون 27 كا. دون 25 كا. لقينا لي بولي دوك الوريدات اللي كيكونوا في الكولون لا بوليبوز داكشي لي تيمور فيروز دون 22 كا. لقينا لا ريكتوكوليت هيموراجيك والمالادي دو كرون دون 19 كا. لقينا لي زونجيوديسبلازيك سون دي ليزيون فاسكولير دون 12 كا. لقينا دي زيموراجي بوست اوبيراتوار شي وحدين كانوا فاتحين عند دي ميدسان وداكشي وجاتهم لو سينيومون ابري لانترفونسيون دون 9 كا. لقينا تروماتيزم اي تيرموميتريك دون 7 كا. كاينين دي كا اللي شي وحده كتبغي تصيفط ولد عمها للحبس ولا شي حاجه كتقول لك الا اغريسي ولي هي كدير لك الترمومتر في لانيس ديالو باش كتجرحو. دونك تي كوز تري فريكون دو ريكتوراجي. لي كوليت غاديك بالنسبه للعيالات اللي عندهم كونسير دي كول وكيديروا لا راديوثيرابي وداكشي كتجيهم دي كوليت غاديك افيك ان بيتي سينيومون وكيصغر لانيس. كاين لي زيموراجي بوست بوليبيكتومي كاين اللي محيد دي بوليب من الصرام اون فوا كيحيدو كيبقى يجيه لو سينيومون ولكن في الانتروغاتور كيقول لك يلا جو فيان دو فير اون انترفونسيون ان فرونس ولا شي حاجه حيد لي بوليب. ولي كوليت اسكيميك كنشوفهم عند دي سوجي كاردياك كيجيو دي كوليت اسكيميك اون رابور مع الميكروز ديال الانتستان دون 2 كا. انت باش تبين لكم بان الكوز ديال السينيومون شحال واحد كيقول الله يحفظك عطيه حتى العربي راه معايا من العائله راه عنده سينيومون عطيه الدواء ديال لي زيمورويد. الا ما تقلبش شوف شحال من كوز كاينه ديال لي زيمورويد ديال لو سينيومون. دونك saignement n'est pas équivalent toujours aux hémorroïdes. On est d'accord. Définition, c'est quoi les hémorroïdes? Les hémorroïdes, c'est les varices des membres inférieurs. La définition des varices, des membres inférieurs, la définition des hémorroïdes. Ce sont des veines dilatées, mais où ils se forment, qui se forment flanis ou le rectum.
il est normal que les veines de la région anale se gonflent légèrement au moment de la défécation. Chez l'insane, au moment de la défécation, فاش كيدخل كيبوسي كيتنفخوا دوك لي فين اللي كاينين في الكانال انال وفي الريكتوم. عند ان جي نورمال اون فوا كيخرج لي سيل ديالو كيتفشوا هذوك لي فين. فاش كيكونوا لي زيمورويد هذوك لي فين كيبقاو غونفلي وكيستينيو en fin de défécation. هذه هي la définition des hémorroïdes. D'accord? Très bien. Mais contrairement aux veines normales, les hémorroïdes restent dilatés en permanence. Les hémorroïdes sont présents de façon normale dès le jeune âge au niveau du canal anal. Les hémorroïdes, ce n'est pas une maladie. Surtout, on parle de pathologie hémorroïdaire. Mais les hémorroïdes, tout le monde a des hémorroïdes. Diapo, s'il vous plaît. Deux types d'hémorroïdes, les hémorroïdes externes qui sont باينين على برا ou les hémorroïdes internes qui sont لداخل ما باينينش. Diapo, s'il vous plaît. Les hémorroïdes externes, ils apparaissent sous la peau à l'orifice de l'anus qui sont باينين. Ils sont plus sensibles que les hémorroïdes internes. المريض كيحس بهم كيقول لك عندي شي حاجة خارجة. Les hémorroïdes internes, ils se forment dans l'anus ou dans la partie inférieure du rectum où ils comportent 4 grades qu'on va citer tout à l'heure. Quelles sont les personnes à risque des hémorroïdes? كل ما الناس اللي كيجيوهم les hémorroïdes بزاف. هما les personnes dont un proche parent souffre d'hémorroïdes. Les hémorroïdes n'est pas une maladie héréditaire. ولكن انهم كيعيشوا sous le même toit, في le même environnement. كلهم كتلقاهم كياكلوا الحاره بزاف اكسترا. الهريسه بزاف دونك كيعيشوا sous le même toit. كتلقى دابا الاب والام والولاد كلهم عندهم لي زيمون لانه كياكلوا نفس الماكله ونفس لي زابيتود اليمونتير دونك داخله لو ميليو اللي كيعيشوا فيه لونفيرونمون ديالهم. دوزيامون لي فام اونسينت معروفه المراه حامله كتنفخ كرشها فاش كتنفخ كرشها هذه توريس تنفخ غادي يدفع الريكتوم اون اريير. الا دفع الريكتوم اون اريير غتجي لا كونستيباسيون. الا جات لا كونستيباسيون il va occasionner les hémorroïdes. Les femmes ayant accouché par voie vaginale ou les accouchements par voie basse. La femme فاش كتقرب تولد ولا فاش كتجي تولد ولا شي حاجه كتبدا تقول لها لا ساشون بعيد كتبقى تدفع حتى كيخرج البواسير. Ou les personnes atteintes d'une cirrhose du foie. Les la cirrhose du foie, un stade terminal d'hypertension portale كيتكونوا des varices الفوق في l'œsophage ou في l'estomac وكيتكونوا des varices لتحت. C'est la même chose. إلا طبقوا les varices ديال l'œsophage une fois كيدخل الطوال علاش الاغلبيه كيعطيو لاكتيلوز دي فالاك وداكشي باش الا دفع الا مثلا دفع في الطواليت ما يطرقوش ليه العروق خص ديما تكون كلشي شويه جاري. وي ديابو سي فو بلي لي فاكتور فافوريزون كونتريرمون لداكشي اللي كيعرفوا الناس كيقول لك لا لي زيمورويد سون فافوريزي بار لا كونستيباسيون ميم لا ديابو شي لا دياري اكثر من لا كونستيباسيون. لا كونستيباسيون فافوريز لي زيمورويد ولكن واحد اللي كتجي 12 13 سيل بار جور بحال الزحمه حتى هي فافوريز لي زيمورويد. Il y a les efforts de pousser, et il est évident فاش الانسان كيبدا يدفع ولا شي كيزحم في الطواليت راه اوبليغاتوار غادي يخرجوا لي زيمورويد. لا بيريود مونستريال لان في لا بيريود مونستريال لا فام كتكون ان بتي بو كريسبي وشويه مقلقه وديبريمي دونك سا فوريز لا كونستيباسيون بار كونسيكون لي زيمورويد. Il y a la grossesse معروفه. La position assise prolongée sur le siège de toilette كاين اللي كيبقى يجبد كاع كتاب ويهضر بالبورطابل والتليفون في الطواليت يدوز الساعه. Il y a l'obésité معروفه qui favorise la constipation et donc il favorise les hémorroïdes. كاين اللي كيريح على الطواليت راه كاع كيهرس هذيك الطواليت الروميه. كاين لارش اللي تيفيدون انسان من ورا 70 عام 80 عام كاين شي ناس ما كيبقاوش يتحركوا بزاف لان كاين فرق دو طونوس ديال هذا دونك سكيفي ما كيبقاش يتحرك بزاف وكيولي شويه اليتي ما كيخرجش بزاف ابري لا روتريت دونك سا فافوريز لا كونستيباسيون. Il y a soulevé fréquemment les objets lourds. الناس اللي كيهزوا الدخل ولا داكشي كيديز جوج بوطات ولا ثلاثه بيان سور مع ديك كيبدا يزحم كتجي لا كونستيباسيون كافوري دي زيمورويد. Il y a certaines agressions sexuelles le coït وداكشي qui occasionne les hémorroïdes. Oui, diapo s'il vous plaît. Les symptômes, le maître symptôme les hémorroïdes c'est le saignement. هاد لو saignement عقلوا عليه هادو هما لي بارتيكولاريتي باش تعرف واش هيمورويد ولا لا. سي ان سينيومون اللي كيكون غوج احمر. ثانيا كيكون انترميتون ما كيكونش دائما كيجي وكيمشي. الا كان دائما بلا ما كتدخل الطواليت هذه كتكون لا ريكتوكوليت هيموراجيك.
et c'est un saignement qui survient en fin de défécation. حتى كيسالي لي السيلفيال دونك هادو هما لي كريتير ديال السينيومون ديال لي زيمورويد. الا شي مراه ولا شي حاجه جات كتقول لك لا ديما كنلقى لو سينيومون هنا il faut penser la rectocolitis hémorragique ولا une tumeur. mais les hémorroïdes ها لي كارactéristiques كيكونوا c'est un saignement rouge vif survenant en veine de défécation où il est intermittent كيجي وكيمشي. La deuxième motif de consultation, c'est la procédance hémorroïdaire كيحس بحال شي كرة خارجة ليه من l'anus. La douleur. Les hémorroïdes ne sont jamais douloureux. Mais qu'est-ce que la douleur des hémorroïdes? On peut trouver parfois un petit gêne ou là, une petite sensation ou là, un petit dérangement. Mais il n'y a pas de douleur. Il y a une douleur, il faut penser à la thrombose hémorroïdaire. Un thrombus. Les autres signes qui amènent le malade à consulter, parfois qu'il y a le prélude ou un sointement touchant le neige qui جيب شويه كتلقى un petit liquide de sang اللي كتلقى عنده في المايو ديالو. Le saignement هو قلت لك c'est le maître symptôme et c'est le style le plus fréquent. Il est typiquement rouge vif, il est intermittent et il survient en fin de défécation. حتى كيسالي الطوارئ ماشي من الاول. Un saignement répété. Bien sûr, parce qu'il y a goutte à goutte qui ça favorise l'anémie. C'est une anémie fébrile. Le réflexe, que l'origine hémorroïdaire d'un saignement ne doit être retenue qu'après avoir écarté formellement une cause colorectale par l'endoscopie. إذا ما دارش شي واحد لا كولونوسكوبي ولا لا ريكتوسيغمويدوسكوبي ما عمرك تريتوني لو دياغنوستيك ديال ليمورويد. علاش؟ لأن une lésion bénigne cache une lésion maligne. Les hémorroïdes ديما كيضربوا un cancer colorectal. Donc obligatoire. حتى واحد اللي باغي يفتح ولا هذا obligatoire خصو يدير لا كولونوسكوبي يقلب واش ما كايناش شي حاجه الفوق. لا بروسيدونس هيمورويدير لا بروسيدونس كيقول لك بحال عندي شي كره خارجه ليا اللور. C'est une tuméfaction anale lors des efforts de la défécation. كتخرج مع les efforts. Elle est souvent intermittente. مرة كتبان مرة ما كتبانش. Il faut dire la distinguer des marisques. اشنو هو الفرق ما بين لي ماريسك لي ماريسك هما واحد الجليدات كيكونوا الحمات وهذوك الحمات يترادويز ليفوليسيون ديال لي ترومبوس هيمورويدال. دابا شي واحد كيبداو يجيو دي كريز هيمورويدال دي ترومبوس هيمورويدال كيبداو يتكونوا ما كيداويهمش مزيان كيرجعوا ليه جليدات كيتسموا لي ماريسك هما الجليدات. وي diapo s'il vous plaît. Classification des hémorroïdes selon le degré de procédance. كاين 4 كلاس كاين 4 grades في les hémorroïdes. كاين grade 1 tout le monde a le grade 1 كاع الناس عندهم grade 1. هنا ce sont des hémorroïdes internes congestives non procédantes شويه انفلامي لداخل. اي واحد كياكل الحار اي واحد كي شويه كيخلط الماكله اكسيتيرا. Le stade 2 le grade 2 c'est une procédance à la poussée et réintégration spontanée. هذيك الكره كتخرج وكتدخل بوحدها. Le grade 3, c'est une procédance à la poussée et nécessité de réintégration végétale. كتخرج كيدخلها سواء المرض بيديه ولا كيدخلها الميدسان. Mais le stade 4, c'est un prolapsus hémorroïdaire non réductible. كتخرج الكرة ولكن ما كتبقاش تعاود تدخل. D'accord? هذا le stade chirurgical donc. C'est le stade 4. Donc, les hémorroïdes qui sont chirurgicales, les hémorroïdes stade 4. Méchi 1, méchi 2, méchi 3. D'accord? Diapo s'il vous plaît. La douleur. Le plus souvent absente. Les hémorroïdes ne sont jamais douleurs. Il y a une douleur, il faut rechercher une thrombose hémorroïdaire. Méchi les hémorroïdes. Parfois limité à un petit gêne aux pesanteurs anales. Qui connaît un petit stress, qui est la douleur intense. Une douleur brutale, intense et permanente traduit la constitution d'une thrombose hémorroïdaire. Il y a quelque chose qui a la douleur بجد عرفت تكون لي un thrombus bleu تما. Donc c'est incisé en urgence. Diapo s'il vous plaît. L'évolution de la thrombose. كاين les thromboses externes ou les thromboses internes. Les thromboses internes, ils sont très rares et reconnus par l'anoscopie. ما كنشوفوهمش بزاف. إلا كانوا مثلا واحد 10 ديال لي زيموريد كنشوفوا واحد عنده ترومبوز انترن وصعيب صعيب باش تعرفوا كيف خصك تقلب المريض.
لي ترومبوز اكسترن هما اللي كنشوفوهم بزاف. هاد لي ترومبوز اكسترن كتكون اون تيوميفاكسيون دو لا مارش انال بلوس مور فوليمينوز اي دولوروز. روتوني بان كيخرجوا لي زيمورويد كيكونوا بلين دوديم حمرين ووسطهم كتكون واحد الحاجه بلو ان ترومبوس بلو. دونك داير به لوديم وكتكون واحد الحاجه بلو هذاك هو لو ترومبوس دو كولور بلو تي اسوسي ان نوديم امبورطون سون تريتمون. الا ما داويتيش كاين اللي كيمشي يدير النعناع، كاين اللي كيدير الخبيزه، كاين اللي كل واحد اش كيدير. كاين 3 بوسيبيليتي في ليفوليسيون سوا اي سو ريزون سبونتانيمون. كاين اللي هذاك الدواء ديال الخنيزه وديك داكشي اللي كيدير كيقضي اي سو ريزون كيصحط شويه بوحدو. لا دوزيام بوسيبيليتي كاين سوسير كتحل ومن بعد كيخرج لو كانيون المريض اللي سولاج. والحاله الثالثه كتعطي ماريس سيكيلير شي واحد الا دار لي زونتي انفلاماتوار ولا لي كورتيكويد كترجع ليه لحمه وهذيك اللحمه اللي فاسيل في الانترفونسيون شيروجيكال راه كتكلوبيها وتحيدها ماشي مشكل ديال بوسيبيليتي. لو تريتمون كاين 4 فولي، كاين تريتمون ميديكال، كاين لو تريتمون انسترومونتال، كاين لو تريتمون شيروجيكال و نسون اوبليي جامي لو تريتمون د لانيمي كي اون كومبليكاسيون ديال لي سينيومون اوبليت. نشوفوا لو تريتمون ميديكال. لو تريتمون ميديكال غناخذو كا باغ كا. Premier cas, hémorroïde asymptomatique, me dire le couille, il ne faut pas traiter. Stade 1, ma marque traité. Allez, il faut conserver la région anale propre. Il faut conserver la région anale propre autour rentre dans l'eau. Deuxième cas, les symptômes gênants et intermittents. Là, il faut régulariser le transit, donc traiter la constipation ou traiter la diarrhée. Ma la constipation ou la diarrhée. Il faut donner les topiques locaux, les suppositoires, les pommades, les crèmes. Il faut les vénotoniques, efficacité non démontrée. Jusqu'à ce jour, les vénotoniques par voie générale n'ont pas montré d'efficacité. En France, actuellement, ils utilisent la forme locale, soit le spray, soit les pommades. بالنسبة la voie générale, tu peux la donner. Mais le rôle d'elle n'a pas été démontré jusqu'à ce jour. Bien qu'ils sont largement prescrits par les médecins. Les antiseptiques, à pH neutre non irritant, c'est une région très sensible. La région anale est une région qui est très sensible. Il ne faut pas utiliser candidose, une femme a une candidose vaginale, à dire candidose rectale, anale, anorectale, obligatoire. Donc il ne faut pas donner ni les antiseptiques acides ni les antiseptiques alcalins. Il faut préférer les antiseptiques à pH neutre. Comme ça, tu respectes l'anus. Il faut éviter les papiers hygiéniques parfumés. C'est une erreur grave. Il faut éviter les papiers hygiéniques parfumés parce que ça irrite la région anale. Un travail que j'ai fait un an, c'est publié le prurite anal, les papiers hygiéniques parfumés, c'est la principale cause du prurite. Les papiers hygiéniques parfumés, il faut les éviter. Le traitement médical, troisième cas. En cas de procédance modérée, c'est-à-dire grade 1 à grade 3, et au saignement fréquent. Merci. Au saignement fréquent. Là, il faut préférer les techniques instrumentales. شنو هما هاد لي تكنيك انسترومونتال؟ كاينين 3. سوا tu fais les injections sclérosantes بحال اللي غدير لا سكليروز ديال لي فاريس دي مومبر انفيريور كياخذوا واحد ان برودوي سكليروزون وكيلوحوه في لي زيمورون كدير واحد 3 انسيكسيون سو كيسكليروزون بحال لي فاريس دي مومبر انفيريور. لا دوزيام بوسيبيليتي دير دي ليغاتور الاستيك سامبل ليغاتور ديال لي زيمورويد وكيبقاو حتى كيطيحوا بوحدهم. ولا تروازيام بوسيبيليتي كدير واحد لاباراي وكدير اون فوتوكوغيلاسيون ان انفراروج كتلوح الانفراروج على لي زيمورويد كيورموا. لافونتاج ديال هاد لي تكنيك انسترومونتال المريض كيجي 5 دقائق وكيمشي بحاله ما كينعس ما حتى حاجه كيجي كيقضي غرضه في 2 مينوت كلشي جوطابل ويمشي بحاله. لو تريتمون الكاتريام كا ليمورويد لا ترومبوز هيمورويدال. هنا لا ترومبوز هيمورويدال هذا التريتمون ديالو il faut donner un anti-inflammatoire, soit par voie orale ou par voie injectable. Il faut donner les anesthésiques locaux, crème, pommade, la suppo.
et excision ديال الكايو à la période douloureuse. البروفيسور غانونسي والبروفيسور ديني هما لي باترون ديال لا بروكتولوجي. قال لك شي واحد اللي عنده لا دولور ولا شي حاجه وبان لك لو ترومبيس بلو تعطيه نونتي انفلاماتور وشد رازوار ستيريل وحلها. اين فوا كتحل داك لو ترومبيس المريض يدير سولاجي. وي cinquième cas, l'hémorroïdectomie chirurgicale. Le traitement chirurgical est utilisé uniquement pour le grade 4, c'est-à-dire pour l'abcès hémorroïdaire, ou les formes évoluées, خارجه واحد الكره كبيره ما بغاش تدخل، ولا عندنا échec du traitement médical bien compliqué، فيدير التريتمون 4 مرات ولا 5. C'est une méthode plus radicale que les autres techniques. Il réduit les risques de récidive, mais nécessite une récupération plus longue. Attention, chez الشيرurgie اللي درتيها راه خصو يلبس فوقيه شهر. السيمانه الاولى لا دولور مشهد وكيتكرفص هي سا بيرمي ان تي بو ديفيتي لي ريسيديف، ولكن راه لا بيريود دو ريكوبيراسيون راه كتكون لونغ وفيها تكرفص، وسيرتو اللي كيفتح في وقت البرد 2 دوغري ولا 3 دوغري كيتكرفص. اللي بغى يفتح خصو يفتح حتى يسخن الحال شويه. لي تكنيك ان فرونس كيديروا بزاف لي تكنيك انسترومونطال، حيت كيجيو الناس كبار بحال دابا جا ان سوجي اجي بوم يدير لك تكنيك انسترومونطال، ولكن في التكنيك انسترومونطال كيقدروا يرجعوا في ساعه. إلي سولاجي ولكن خارج يرجع. ولو تريتمون شيروجيكال إلي ميو، سا دون تقريبا 84 à 85% دو بون ريزولتا. كا بارتيكولير دو لا فام اونسينت، ميمكنش ما نهضروش الا ما هضرناش على لا فام اونسينت. لي زيمورويد كنعرفوهم كي لاباريس او كور دو لا غروسيس. Ils disparaissent généralement ils disparaissent après l'accouchement. Généralement. Le traitement au cours de la grossesse, كلكم كتعرفوا بأن les anti-inflammatoires sont contre-indiqués عند la femme enceinte. معروفة هذه القضية. هنا اش كنعطيوها؟ Il faut donner la corticothérapie. Ou la corticothérapie تعطيها la période doit être courte. Il ne faut pas dépasser 5 jours. Maximum. إذا une femme عندها un nodule important ما dépasser 10 jours. وكنعطيوها 50 mg. Donc كدير لها 2 comprimés et demi ديال الفم. Pendant 5 à 10 jours. ما dépasser 10 jours. Big on peut donner les topiques locaux, mais qui est le suppositoire crème pommade. Les vénotoniques par voie locale, spray ou la pommade sont autorisés. Mais la voie générale ne sont pas contre-indiqués avec la femme enceinte. Ou de préférence à éviter. Parce qu'on est clair, pendant la période de l'allaitement, ما تعطيش les vénotoniques. Les vénotoniques de l'allaitement, ممنوع. La grossesse c'est autorisé, ولكن لا فوا جينيرال شتي لا فام ديجا حامله عندها دي موديفيكاسيون هيماتولوجي غادي تبدا تخربق ليها لا بروستات ديالها. لي زونتيسيبتيك سون توجور انديكي. البروفيسور دينيو غانونسي اش قال لك يلفو الا بغيتي لا ريجيون انال ديما يلفو لا ليسي بروبر. هو كيكونساي توجور كو لا ريجيون انال سوا بروبر. الا كانت لا ريجيون انال بروبر ما عمر ديال لك المشاكل كيوقعوا. Donc, utiliser les antiseptiques à pH neutre ou un saignement sur une femme enceinte, il va aggraver l'anémie. Déjà, la femme enceinte, avec le temps, qui peut épuiser la réserve de le fer à partir du 5e mois. Il y a des hémorroïdes, c'est plus grave. Donc, faites attention à l'anémie. Diapo, s'il vous plaît. Le traitement de l'anémie, donc saignement répété, ça entraîne l'anémie. Il s'agit d'une femme enceinte où il y a des hémorroïdes, c'est une anémie ferriprive. On est sûr, même le docteur Azawadi Goulekom, parce qu'on demande la ferritinémie, qu'on l'a. Il faut donner le fer. La durée de traitement de le fer, mais si il y a 10 jours ou 5 jours, qu'il y a la période. La durée de traitement par le fer est de 4 mois, minimum. 2 mois pour corriger l'hémoglobine, 4 mois pour restaurer les réserves. Attention aux interactions médicamenteuses. Les interactions médicamenteuses qui courent avec le thé, donc il faut respecter l'intervalle de 2 à 3 heures, qui courent avec 2 médicaments qui sont بزاف مع les cyclines ou les anti-acides. وغنزيدكم les derniers données بينوا حتى الديبينيسينامين، واحد الميديكامون utilisé comme traitement de fond les polyarthrite rhumatoïde حتى هو ينتراجي مع le fer. ولكن oublié حيت c'est une affaire ديال les spécialistes. Il faut conseiller la vitamine C, la vitamine C accélère l'absorption du fer. Attention aux cyclines, c'est déjà dit, et aux antiacides, où la coloration des selles noirâtres est habituelle. ولكن ما خصهاش تكون كثيرة، لأن بزاف الناس كيجيو عندنا كيقول لك راح il faut éliminer واش ماشي ميلينا.
راه شحال واحد عنده ميلينا كيقول لك لا راه عندي كولوراسيون نوار دو سيل كيقول لي الميدسان راه لي كوزي بار لو فير. Diapo s'il vous plaît. Prévention des hémorroïdes. La prévention repose sur plusieurs volets. D'abord l'alimentation. Il faut augmenter la quantité des fibres. خاص بنادم ياكل الخضروات بزاف au moins 5 انواع ديال الخضره وياكل الفواكه مزيان ويشرب الماء مزيان ياكل الباربه زيت العود المحراش. ويفو باردون يفو لا حيت المريض غادي تقول ليه انت غتجي عند المريض تقول ليه ايفيتي سوس بريتون ايبيسون غتعطيه ورقه ما قاريش. راه خصنا نقول ليه ديما واحد القضيه اللي بغيت نقول لك شحال واحد كيقول ليه كيكتب ليه ار دي في زعما رونديفو دون زان مو ما عرف ولا ار دي في ولا كيكا عقب من هنا الشهر باش يفهم. خاص ديما تشرح ليه الميساج راه لا غولاسيون راه يقول لكم دكتور عزيز لا غولاسيون ميدسان مرض راه هي المهم راه واخا تكتب ليه الدواء راه كاين اللي ما كيعرفش. راه لقينا دي جون كانوا لي سيبو كاينين واحد المرشح بسبيسيراجين انجيكتار لي زوفيل وكاين اللي كيدير لي زوفيل بحال كيطري لا فام كيقول لها الطان هذه هي عندها حكه من القدام هذا كتاخذ لي زوفيل كديرهم من لاني صدقوني قلت لكم هذا الشيء راه حي كنعيشوا فيه. نتوما كيهضروا معاهم اكثر منا والله شحال واحد كيقول لي كانت واحد لاباسيون ناعسه شافها الفنوم وكتب لها اوردونونس شافها الكارديو كتب لها اوردونونس اللي داز كيكتب اوردونونس مشات عند الفارماسيان هو اللي كتقول ليه اش من اوردونونس غناخذ حيت ما كايناش لا كاين اللي كيشوف الريماتو كاين اللي كيشوف الديرماتو الكاسترو الكارديو البنومو وفي الاخر كيبدا يجمع وكاين اللي مثلا كيكتب ليه اي بي بي هذا كيكتبها ليه الاخر كيكتبها ليه ما كاينش واحد هادشي باش نقول لك خاص لان الفارماسي وليد الفارماسي عنده واحد دور بريمورديال كيغربط حيت المريض راه بوربو كيتمشي لك ميكا والله الا كنشوفو من المرض كتحط ميكا كتقول هذا كتقول لك ناخذ هذا وهذا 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 ووحده ديك نيرمو لقيتها كتاخذ طارديفيرو وفيمافير بجوج. علاش مشاو دابا للسبيطار كيحاولوا عطاها هذا مشات عند الميدسان دوزت حتى هو عطاها هي ما عارفاش باش غتعرف لا الانسان الشرح راه مهم. داكشي اش كتقول ليه كل الباربه كل زيت العود كل المحراش كل هذا كيفهم. تقول ليه لي سيريال بان كومبلي ما يعرفش داكشي هذا ماشي الناس كلهم قاريين. فوالا الفو ايتر باسيون لان شحال واحد كيدير ريجيم كيديروا يومين وكيعاود يعيط لك يقول لك راه ما صحيتش راه ميليوراسيون راه سوفي او بالريجيم راه ان موا دو موا تروا موا عام عاد كتصح راه ماشي شي واحد دار ريجيم اليوم غدا غادي يصح. دونك باش نكونوا كلير il faut boire beaucoup d'eau c'est déjà cité il faut prendre le temps de manger le matin دائما خاصكم تعرفوا دو ريغل والانتستان لو ريفلكس دو سو فيدي سورتو ابري التجارب دائما نوض الصباح فطر مزيان اسمع مزيان تفطر مزيان كما قلنا المحراز زيت العود الزيتون كاع اللي بغيتي من بعد تاكل واحد البنات تفاحه شرب الماء وحاول تدخل الطواليت باش تخوي كرشك كدوز نهار مزيان وإلا مشيتي كرشك منفوخ راه غتضارب مع الباترون ولا شي حاجه ديك غتكون معصب حيت الانتستان اون فوا كيخرج الصباح كدوز نهار زوين فهمتي. وإلا مشى شي واحد تبارك الله معصب الاول يضارب معاه. Diapo s'il vous plaît. L'exercice physique, deuxième volet, l'exercice physique régulier. Il faut faire la marche 20 minutes par jour. Il va stimuler le transit intestinal. La marche est le meilleur sport. Et ça, c'est يتمشى. Ne pas rester assez longtemps au bureau. دابا كاين اللي كيدخل البيرو ما كيخرجش. خاصك مرة لا ريح في البيرو ماشي يبقى حدا الاوردينار. مرة يقعد واحد 1 2 مينوت يتحرك شوية باش حتى لي زيمورويد ما يجيوش لي فاريس ما يجيوش. وي l'hygiène intestinale troisième volet il faut aller à la selle régulièrement خاصك تولف الانتستين نفس الوقت مثلا درتي 8 دي ماتان خاصك تبقى تمشي للطواليت ديما 8 دي ماتان راه الانتستين الا ولف au bout de 2 semaines 3 صافي غادي يولي تبيدا بنفس الوقت. il faut éviter de forcer au moment de la défécation. Ne pas rester longtemps assis sur le siège de toilette, éviter de lire. راه شحال واحد كيبقى مريح في الطواليت مع لا كونستيباسيون كما قلت لك يقرا الجورنال الاول الصباح المساء وكيبقى يتكلف هذه سي اون ايرور غراف. فهمتي خاص الطواليت ما ديباسيش فيها 2 à 3 minutes. Mise en garde comme vous jouez un rôle primordial en pharmacie. لا بد ما تعرفوا les interactions médicamenteuses ou les effets secondaires وداكشي مهم. L'hydrocortisone
ne doit pas être administré au-delà d'une semaine. راه قلتها لكم الا شفتي شي فام واخده اكثر من 5 اشهر وحامله ولا شي حاجه اقول لها بركه. Deuxièmement, il faut éviter l'hydrocortisone en cas d'infection locale. إلا شي واحد عنده مثلا une fistule أنا كدوز بالقيح ولا عنده une infection في l'anus راه il ne faut pas utiliser les corticoïdes. Les corticoïdes favorisent les infections virales, bactériennes ou mycosiques. معروفة. Troisièmement, en cas de douleur liée aux thromboses hémorroïdaires et s'il y a un saignement associé, l'aspirine et l'ibuprofène sont contre-indiqués. واش شي واحد عنده l'hémorragie وغتعطيه l'aspirine هذه معروفة. إلا قالت لك شي مرة راه عندي ان سينيومون ما تعطيهاش l'aspirine l'ibuprofène. Mise en garde toujours et contre-indication, il faut éviter les médicaments à base de codéine car ils favorisent la constipation. Les médicaments à base de codéine, que ce soit paracétamol plus codéine, ils favorisent la constipation. Les antitustifs. دابا شحال من مره كتقول لك راه عندي لا كونستيباسيون وهي كتاخذ لا كاربوسيستين ولا كتاخذ لي زانتيتيسيف. لي زانتيتيسيف يفافوريز لا كونستيباسيون. دونك قول لها راه اون فوا تحيد هاد الماده اللي كتاخذي راه غتحيد عليك لا كونستيباسيون وداكشي. فام انسينت قلنا il faut éviter les anti-inflammatoires. هذه مهمه الا قالت لي المراه حامله وكتاخذ شي anti-inflammatoire نصحها باش ما تاخذوش. Une femme allaitante, il faut éviter les vénotoniques par voie générale. En conclusion, on peut dire que la maladie hémorroïdaire est une pathologie qui est très fréquente. Il touche une personne sur deux. Tous les hémorroïdes ne relèvent pas de la chirurgie. La chirurgie, c'est le stade 4. Seules les formes symptomatiques ou compliquées doivent être opérées. La chirurgie classique a une mauvaise réputation en raison des douleurs post-opératoires importantes et invalidantes. شحال واحد كيفتح كيندم كيقول لك راه الموت ديال الحرق. La chirurgie انا خدت لكم لي ميور سيري هي 84%. احسن نتيجه في لي انترفونسيون ديال زيمور 84%. Attention à la femme enceinte, راك شتي شحال ديال المشاكل كاين مع لا فام انسينت. Il ne faut jamais oublier de traiter l'anémie fébrile لان فاش كيكون لو سينيومون راه il faut traiter l'anémie. Bon, je vous remercie ou je vais vous projeter quelques images باش تشوفوهم وداكشي. Ça c'est une muqueuse normale vue par aniscopie. Donc ما كيبانش لك بان كاين لي زيمورويد ما كاينينش. وي ça sont des hémorroïdes. ما كتشوفوا فيهم gonflement ديال لي فين hémorroïdes, c'est des hémorroïdes. Oui, diapo s'il vous plaît. Ça c'est hémorroïde thrombosé. راه شتي لو thrombus bleu كاين لوديم و thrombus bleu في الوسط. Vous l'avez vu. ديما يبان لك هذاك هو الثرومبوس. شتي الا كان الثرومبوس اعطيه لي زونتي انفلاماتوار ويمشي عند الميدسان انسيزي ليه الثرومبوس ويلي سولاج. Ça c'est reviens s'il vous plaît. Avant. Ça c'est des hémorroïdes thrombosés, c'est déjà cité, oui. Oui. Ça c'est des marisques. واش جليدات شفتوا؟ هذوك هما لي ماريسك. كيخرجوا كيوليو جليدات بحال اللحم. Oui, diapo s'il vous plaît. Ça le prolapsus hémorroïdaire. هذا هو البرولابسيس كتخرج كره. Vous l'avez vu. عند الدري شوف عند الدري الصغير شحال وحده كتجي تقول لنا راه خرجوا لي البواسير هذاك سيستم برولابسيس ريكتال. الدري الصغير كيخرج لي ان برولابسيس ريكتال. وي diapo s'il vous plaît. هذا il est pris pour hémorroïde alors que c'est un carcinome épidermoïde, c'est un cancer de l'anus. كيبان شتي باش نقول لكم ها هو كيبان بحال ها هو ولا كيبان بحال لي زيمورويد. دونك il faut faire attention. داكشي اللي قلت لك لي زيمورويد تاع دياغنوستيك ديليميناسيون. بزاف الناس واحد المره جاب خاها وداكشي من لا بروفيسيون ميديكال قال لنا غتفتح لي زيمورويد انا مع نهار اثنين باش تفتح دخلنا يلا كنشوفوا انسبكسيون توشي ريكتال سي ان كونسير. دونك فيت اتونسيون لي زيمورويد سي ان دياغنوستيك ديليميناسيون. وي جو vous remercie. Donc Donc, on préfère si vous avez des questions. Les anti-inflammatoires. D'ailleurs, moi les anti-inflammatoires ما كيفيزيتيوش بزاف الكاسترو.
على عقب هادشي كيقول لك الصوره ما كيكتبش. يلاه بداو كيفهموا هاد الاعوام الاخرى بان لي زونتي انفلاماتوار دون ديكسيلون ريزولتا في لي زيمورويد. Vous avez parfaitement raison. Les anti-inflammatoires donnent d'excellents résultats. Les cigarettes, est-ce qu'ils peuvent favoriser les hémorroïdes? Les cigarettes favorisent كاع المشاكل ديال الدنيا، من الكونسير ديال النيف، يديترويو لي ستين، كونسير د لا لونغ، كونسير د لوزوفاج، وإلا قلتي كونسير د لوزوفاج، كونسير د ليستوماك، كونسير دو ريكتوم، لي زيمورويد راه ما نهضروش عليها. حيت راه كاين 4000 برودوي 4000 برودوي هما كيتسموا لي زيدروكاربين بوليسيكليك، كاربوكات بنزوبيرين خيط. كاع المشاكل ديال الدنيا كيلاحظوها. Donc l'anémie c'est un symptôme et non une maladie relevant de plusieurs étiologies. C'est un symptôme, l'anémie n'est pas une maladie. Erreur à ne pas commettre. Erreur à ne pas commettre, c'est la transfusion sanguine à l'aveugle ou traitement polyvalent par le fer, car il perturbe les paramètres biologiques et hématologiques. Donc, شحال واحد صافي كيلقاو عنده الدم ناقص كيقول لي سير زيد الدم. السيد بيض كيزيد الدم كيولي حمار كيمشي بحال. كي با كوريجي ليها. عندك خابيه مطحوبه. ضاع منها الماء عمرتيها بالماء ما حيدتيش ديك التقيبه راه بقى يسيل الماء. اغلبيه الناس كيجي بيض كيتزادوا 4 لي بوشيت ولا 3 كيولي حمار كيمشي بحال يسلس ما يبقاش يرجع، وهذا هو الخرار الفارغ. ثانيا بزاف الناس كيماسكيو لي ليزيون، كيمشي عند الميدسان ولا كيمشي عند هذا كياخذوا لو فير، فاش كياخذ لو فير كيضرر كلشي، السيد ما كيبقى يبان عنده والو، هو كيماسكي ان كونسير بارف. الله يحفظ. اون فوا ريكونو لانيمي il est facile لا ريكونو، اي واحد يعرف لانيمي، الوالده تقول لها تقول لك هذا هي بار، ولكن سكي امبورطون هي لا ريشيرش في ليتيولوجي، لا كوز لانيمي ديال الواعر. دونك ديagnostic facile. Diagnostic étiologique très difficile ou parfois introuvable. Parfois ما كنلقاوش شحال من انيمي ما كتلقاش لها لا كوز ديالها. Le diagnostic étiologique il est basé sur la clinique, il est basé sur l'hémogramme, la NFS plus plaquette, il est basé sur parfois le dosage des réticulocytes, le dosage du fer et la bilirubine qui suffisent dans à peu près 80% des cas. Diapo s'il vous plaît. Diapo. Définition de l'anémie. L'anémie c'est une diminution du taux de l'hémoglobine ماشي لي globules rouges. شحال واحد كيبدا يقرا لينا كيقول لنا لي globules rouges عندي ناقصين. C'est une diminution du taux d'hémoglobine et non des globules rouges. ماشي لي globules rouges. L'hémoglobine inférieure à 13 grammes par 100 ml chez l'homme, inférieure à 12 grammes par 100 ml chez la femme, inférieur à 11 grammes, actuellement la définition de la femme enceinte, que de l'anémie inférieure à 11 grammes par 100 ml chez la femme enceinte, ou le nouveau-né, chauffe la valeur. On parle d'anémie qui est inférieure à 13,5 grammes. راه مازال واحد كلشي من عند امه، الدري فاش كيتزاد راه كيتزاد ب 16 17 18 غرام. باش نقولها لك. دونك ماشي الدري صافي عنده 11 غرام ولا عنده هذا، الدري راه كيتزاد ب 15. D'accord? C'est une notion mouillée. Cette définition suppose que le volume plasmatique est normal et constant. D'abord, je vais vous donner un exemple. En cas d'immobilisation hémoconstante, ça suppose que le volume est normal. D'abord, si vous avez un accident, vous avez une rupture de rate, vous avez la NFS en urgence, je vais vous dire que l'hémoglobine 15. Alors que voilà, la définition suppose que le volume sanguin soit normal. Diapo s'il vous plaît. L'anémie par carence martiale, l'anémie par carence martiale, c'est des carences en fer, il est la plus fréquente dans tous les pays développés, les pays non développés. L'anémie par carence martiale, la définition c'est de loin la plus fréquente. L'anémie par carence martiale ou fériprive résulte de l'épuisement total des réserves tissulaires en fer de l'organisme. Donc, épuisement des fer de l'organisme, ils sont généralement microcytés hypochromes. فاش كنديروا NFS plus plaquette, l'hémogramme, كيعطيونا مثلا une anémie à par exemple 9 grammes à 8 grammes.
كنشوفوا حنا لو في ام جي لو فوليوم غلوبولير موين هذا الفوليوم هو الفي جي ام 85 à 95 وكنشوفوا السي سي ام اش il est entre 32 à 35 الا كانت هابطه الا كانوا نورمال هاد لي نورم كيتسموا نورموكروم نورموسيتير الا كانوا هابطين ميكروسيتير هيبوكروم جينيرالمون فاش كنلقاو ان انيمي ميكروسيتير هيبوكروم il impose un dosage ديال لو فير. Est-ce qu'on s'intéresse à la TCMH aussi? لا لو فير سيتير كان كيدار دابا لا فيريتينيمي هي لا بلي فيدال الدكتور ازا غادي يهضر عليها بان لا فيريتينيمي لا بلي فيدال انيمي ميكروسيتير هيبوكروم كان اللي كيدير الفير سي تي اف اكسيتيرا حنا كنديرو ديريكتومون لا فيريتينيمي. La prévalence, la carence en fer constitue la cause la plus fréquente des anémies dans tous les pays. شوف 60 حتى 70% ديال لي زانيمي في لي بيي كلهم ديال العالم sont dus à un manque de fer. Donc c'est loin de plus fréquente. Deuxièmement, parmi la population générale, le chiffre d'il y a une semaine, il touche 2 milliards d'individus. L'anémie privée, mais chez les autres. Troisièmement, sa prévalence est liée à l'âge, au sexe et au contexte socio-économique. Il est évident, la femme, il perd beaucoup de fer que l'homme. La femme qui gère les menstruations, elle perd le fer. Le contexte socio-économique, il est évident. كاين اللي كياكل اللحوم لو فوا وهذا كاين اللي ما كياكلش كيعرف الخبز واتل. لي زونفون لانيمي شوف لانيمي عند لونفون il est entre 12 à 29%. لانيمي في لي بري ماشي لي زوطر تيب لانيمي. عند لا فام نوطامون لا فام انسانت 18% dans les pays développés. راه في les pays développés لانيمي في لي بري 18%. Alors que dans les pays en voie de développement, c'est un chiffre à retenir, 33 à 88% des femmes présentent des anémies fériprives. C'est donc un problème important de santé publique. C'est l'affaire de tous les praticiens, c'est l'affaire de tout le monde. Diapo, s'il vous plaît. Physiopathe, diminution du fer sérique, donc diminution du réserve, donc diminution de l'hémoglobine, apparition de l'anémie. Les circonstances de découverte. Comment on découvre l'anémie? C'est soit à l'occasion d'un syndrome anémique, soit à l'occasion d'un hémogramme fait systématique. شي واحد بغى يفتح على البروستات ولا بغى يفتح على شي حاجه الميدسان كيقول لي سير دير لي التحاليل دير لي ان اف اس بلس بلاكات كنلقاو لانيمي دو ديكوفرت فورتويت ولا لي سوجي بريديسبوزي la grossesse, les enfants, etc. C'est quoi le syndrome anémique? Diapo, s'il vous plaît. Le syndrome anémique, c'est un signe qu'il faut connaître. Il y a des signes cardiovasculaires, il y a des signes neurosensoriels, il y a des signes généraux. Les signes cardiovasculaires. Le malade qui j'ai une c'est une dyspnée à type de polypnée, deuxièmement qui j'ai des palpitations, les palpitations الدقة ديال القلب كيضربوا جهدي. ثالثا ليبوتيمي دائما هو مرفوع بحال مغيب. كاتريامون عندي دي دولور اللي هي الاسكيم بارفوا بحال عنده كريز كاردياك وعنده حتى دي دولور سيرتو لا كان دي طاباجي كيجيو ميم دي زارتيريت. عندنا لي سين نوروسونسوريال عنده دي سيفاليك ديما راسو ضارب. عنده دي فيرتيج داير فيك تجي دوخه. عنده دي زاكوفين عنده الزنزين ديما الفود بحال لا طونسيون. وعنده سكوطون. اشنو هو السكوطون؟ كومبيتاسيون ديال الشومب ديال كيبان ليها بالضبط. لانيمي ما حد المريض كتهبط ليه الهيموغلوبين وما كيقشع والو قدامه. ديالكو سي بوبلي. كاينين دي سين جينيرو معروفه لاستيني، هاد لاستيني تا موتيف دو كونسلطاسيون تري فريكون. وكاين دي ستين فيزيك، لي ستين فيزيك ديريكتومون لي على لانيمي ولا بالور كيبان بيض، بالور دي زيكستريميتي في الاول ديال يديروجي ومن بعد كيولي جينيراليزي. Il peut être masqué par la pâleur, faites attention, il peut être masqué par l'ictère. Il y a des gens qui ont super, mais qui ne l'anime pas. Il est masqué par la cyanose. Il y a des gens qui ont ضرب البن ما كتبانش فيه لانيمي ولا خاص. دابا شي واحد زعير كتبان لي لانيمي فيه ساعة ولكن واحد كحل اش من لانيمي غنشوف؟ لا غادي يبان لك داير خاصك تقلب لي كونجونكتيف تفتح لي عيني برافو عليك تمام. إلا قلبتي كتلقى ان سوبل سيستوليك فونكسيونيل ما معنى ان سوبل سيستوليك فونكسيونيل سافدير كيقلبوا لو ميدسان ناعس كيبان لي ان سوبل سيستوليك إلا قلب لي لا بوزيسيون وقف ما كيبقاش يتسمع داك لو سوبل هذا هو لو سوبل سيستوليك فونكسيونيل ماشي اورغانيك إلا كان اورغانيك سا بروبليم كاردياك إلي فونكسيونيل سافدير كي ديسباري في لي شونجمون دو بوزيسيون. Les autres signes qui amènent le malade à consulter, la glossite, inflammation de la langue.
دابا في لا فيبر تيبويد داكشي كيكون لا لونغ سابيورال بلون، هنا كتلقى عنده لا لونغ طيب فلانين، كتلقى عنده لا كولونيشي. ما معنى لا كولونيشي؟ لي زونغ ديالو اون كويير بحال العشق. كتلقى عنده دي زونغ كاسون، كتلقى عنده دي شوفو سيك. وكاين دوطر سين اللي غادي نشوفوهم توطال. فيا بوسيبل صافي با فيا لا كولونيشي. ها كيكونوا لي زونغ اون كويير، هما بحال لي زونيكوميكوز وكيكونوا عوجين بحال شي الكوير اللي كتهز به، كيكونوا عوجين بحال كيف. هذا سي ان سين تري فريكون دلانيم. داكور، غتشوف لي يدي يبانوا لك لا كولونيشي اون لا كوير. لا غلوسيترا هي لانفلاماسيون د لا لونغ. شتيها لا لونغ ديالو ما كيكونش راه كيكون حمر، وكيكونوا بارفوا عندهم ان هيبوكراتيزم ديجيتال. كيكونوا انت شوف لي دوا ديالو او باكيت دو طومبور بحال الباكيت ديال الطومبور. L'hypocratine digitale n'est pas un signe spécifique de l'anémie. كتقد تلقاه دوطر كونسير وداكشي. دايوغ راه كاين اللي كيدخلوا اون طونك سيندروم بارانيوبلازيك في لي كونسير بيلمونير. هذه سي اون جون في، هذه سي اون جون في عندها ان بيرليش. اشنو هو البيرليش؟ هي الا كان عندها لا بالور الي تيبال، عندها ان بيرليش لي ليفر ديالها كيكونوا فيسوري. هذا هو البيرليش. البيرليش كيكونوا لي ليفر فيسوري ستانسين، كيكون فمو ناشف وكيكون مجرح مفلح. هو هذا البيرليش. Il est très évocateur de la physiopathe. Les besoins quotidiens en fer sont couverts par l'apport alimentaire. Le fer كنلقاو في les viandes rouges، كنلقاو في الكبده le foie، كنلقاو في البيض وفي les fruits secs. Ils apportent l'alimentation والعدسه مهم. Il apporte généralement 1 mg par jour. بالنسبه سي مونك دابور، شي واحد اللي ما كياكلش اللحم البيض الكبده وداكشي والعدس، دونك il va y avoir un déficit en fer. Toutefois, les pertes كاينين دي pertes supplémentaires. هادو اللي كناخذوا من l'alimentation، les pertes supplémentaires. La femme, il perd généralement 0,5 mg par jour ديال لو فير في لي مونسترياسيون. ولكن اتونسيون، الا كانت لا فام كتجيها دي ريغل ابوندونت راه كيطلع 1 ملغ 2 ملغ. خدنا لا موين. في لا غروسيس لا فام كتضيع لو فير من 0,5 تقريبا 0,8 تقول 1 ملغ، كتضيع 1 ملغ بار جور. لاليتمون لا فام كتضيع تقريبا 0,5 ملغ بار جور. عاد كاين لو فير اللي كيضيع بار لي زيموراجي كرونيك ديستيلون بحال لي زيمورويد ان السير كيسيل اكسيتيرا. دونك كلشي هاد لي سيتوياسيون ils conduisent facilement au manque ديال لو فير. ديالكو سي بوبلي. كلينيكمون لا كلينيك اشنو هما لي سوجي اللي معرضين بزاف لانيمي؟ لون سالت بزاف من لانيمي، ما كيحمل ما كيجي ياكل شي واجد. دونك اللي معرضين لي سوجي بريديسبوزي هو النوفوني، لا فام، البريماتوري والونفون لان اون بلان كرواسونس، ولو سوجي اجي لان مسكين ما كيبقاش ياكل بزاف. هادو هما اللي كيعرضوا بزاف نفسهم لانيمي. مي لون ادولت جينيرالمون هريب لا جاتو لانيمي قليله بزاف. Le syndrome, soit le malade va consulter à l'occasion d'un syndrome anémique, c'est déjà expliqué généralement. Les signes qui orientent vers la carence, هضرنا على la chorologie, les ongles en cuir, هضرنا على la glossite, la langue des papilles qui sont fissurée, le perlèche, les verchès est fissuré. Le malade l'anémie peut consulter à l'occasion de gastrite atrophique, voire même atteinte oesophagienne arrivant même à la dysphagie. كاين واحد لو syndrome كتجي عندك لا فام عندها الانيميا وكتقول لك ما كنقدش نصرف. هذه كتسمى لو مالادي دو بليمير فانسون. لا مالادي دو بليمير فانسون. دي شوفو كاسون و لو سينيومون راه قلنا يمكن تجي اون بيرد دو لو فير بار لي زيمورويد بار لي بيستاكسيس انسان اللي كيرعف. Prise des anti-inflammatoires, comme vous avez cité, ça peut entraîner un manque de fer, des règles abondantes, ou stériles. Les gens qui disent des stériles, posent des stériles, parfois il entraîne un spotting, un petit sédiment, chouïa. Donc il faut bien expliquer là. Diapo s'il vous plaît. Le malade peut consulter à l'occasion des splénomégalie, ولكن جينيرالمون في الانيمي في ريبريف كيكون مودير.
إلا كانت une splénomégalie volumineuse إلا كانت طايحة من فوق بزاف il faut rechercher une autre cause. Généralement تقلب على واش كاينين تيومر داخل dans le cadre ديال syndrome tumoral. Le reste de l'examen généralement عند l'anémique كتكون l'état général ديالو conservé. Il n'y a pas de ganglion, le Wilsis ما عندوش. Le foie ديالو كيكون normal. Il n'y a pas de syndrome tumoral, ما كاينش عنده l'hépatomégalie. Parfois كتلقى عنده des signes digestifs ولا gynécologiques ولا rénaux qui orientent vers la cause. بحال دابا شي واحد اللي عنده مثلا une hématurie ولا شي femme اللي عندها des métrorragies en rapport avec un uticole, donc ils peuvent le faire. شي واحد اللي عنده البوله ديالو فيها الدم donc ils peuvent le faire. Donc كدير معاه l'interrogatoire, كدير toucher rectal, toucher vaginal et t'oriente vers le diagnostic. À retenir, c'est que les troubles trophiques, c'est-à-dire les troubles cutanés, les panaires et des cheveux sont hautement évocateurs de l'anémie fériprive. L'anémie fériprive كتعرفها بالشعر كيطيح بلي troubles ديال les ongles بلي troubles ديال les panaires كلهم d'accord ou les manifestations ديال les ongles ou ديال les cheveux ils orientent vers l'anémie fériprive. Voilà. La biologie, il assure le diagnostic et deux volets. La NFS plus plaquette, il permet l'hémogramme, il permet le diagnostic de l'anémie. Quand doser le faire le CTF, au mieux la ferritinémie. La ferritinémie est la plus fidèle, comme docteur Azar. Chaque fois que la ferritinémie est inférieure à 10, quand retenez le diagnostic d'une anémie fériprive. Diapo s'il vous plaît. La NFS, c'est le taux d'hémoglobine que je vous observe. Le CTF, la ferritinémie. Une anémie microcytaire hypochrome. كتلقى l'annémie وكتلقى الفي ام جي هابط والسي سي ام اش هابط امبوز ان دوزاج ديال لو فير كنديروا لا فيريتينيمي كاينه دو فالور كون دور دو توت ثيرابيوتيك اونتيريور سي ان تريتمون مارسيال او ترانسفيزيون دابا شحال من واحد راه ترانسفيزا المرض راه عطاه لو فير وكيدوموندي لا فيريتينيمي الدكتور ازاور راه يعاوننا في الاخر باش يشرح لكم واحد القضيه كاينه دو فالور كون دور دو توت تريتمون بار لو فير ولا اون كا ترانسفيزيون الا بغيتي لي فالور يكونوا مزيانين Ferritinémie basse égale anémie fériprive. Diapo s'il vous plaît. La ferritinémie, il reflète l'état de réserve de l'organisme. C'est la principale protéine de stockage mobilisable. Les valeurs normales sont en fonction de l'âge et du sexe, généralement de 10 à 400 mg par millilitre. D'une manière générale, ferritinémie inférieure à 10 mg par millilitre confirme l'anémie fériprive. Ce dosage est suffisant dans la plupart des cas pour faire le diagnostic d'une carence martienne. Diapo s'il vous plaît. Le diagnostic étiologique. Le diagnostic de l'anémie, le diagnostic clinique, il est facile. La cause, il est très difficile. Vous allez voir. Le diagnostic étiologique, c'est une étape essentielle au diagnostic. Reconnaître une anémie, il est facile, mais reconnaître son étiologie, il est parfois plus difficile et parfois introuvable. Il peut s'agir, premièrement, carence d'apport alimentaire. كتلقى شي واحد مثلا غتسولو على الماكله واش ما كياكلش العدس الكبده اللحم etc. Deuxièmement, une augmentation des besoins ديال لو فير. Augmentation des besoins ديال لو فير عرفتوا شنو هما لي بيريود اللي فيهم une augmentation c'est la femme enceinte et la femme allaitante. Des troubles d'absorption ديال لو فير. شي واحد بحال دابا باغ اكزومبل اللي عنده المالادي دو كرون اللي عنده مالادي سيلياك ولا عنده ريزيكسيون دو غريب راه كتعرفوا بان لو فير اللي ابسوربي او نيفو ديال الديودينوم دونك كيضيع لو فير بزاف. كاين لي زيموراجي كرونيك ريبيتي لي ديبيتيسيون كو سوا هيمورويد ulcère كيسان اللي بغيتي هيماتوري كلشي وي يا بوسيبل كوز دابور اليمونتير ناخذو كا باك سي لا كوز لا بلو فريكونس سو لو كليما الماكله avec un régime alimentaire déséquilibré surtout عند l'enfant le vieillard socialement démuni la femme enceinte et la femme allaitante exemple d'aliments riches en fer les viandes rouges, le foie, les œufs, les fruits secs, c'est déjà cité, où les besoins quotidiens apportés par l'alimentation est de 1 mg par jour. Diapo s'il vous plaît. Augmentation des besoins, que chaque fois, عند le nouveau-né, عند le prématuré, عند la femme enceinte, ou عند l'enfant en période de croissance. عند le nouveau-né ou le prématuré. La mère cède le fer au fœtus, surtout à partir du 5e mois. Donc les réserves عندها qui est épuisées à partir du 5e mois de grossesse. La femme enceinte, il va y avoir une augmentation des besoins de fer, surtout pour la mère ou le fœtus. Et quand une grossesse multiple, ou là une grossesse, une grossesse gémellaire, elle va تحتاج le fer, c'est معروف. Croissance de l'enfant, chauffe. Le capital doit passer de 400 mg à la naissance à 4000 mg à 20 ans. Donc, en pleine croissance, on va تحتاج le fer, ça va بزاف.
ديابو سي بوبلي. لي تروب دابسورسيون لا غاستريكتومي، شي واحد اللي محيد ليستوما خصو ياخذ لو فار. علاش؟ لان l'acidité il joue un rôle important في l'absorption ديال لو فار. هذاك محيد ليستوما راه بيان كو شحال واحد كيقول لك لا لو فار اللي تابسوربي او نيفو ديال دي ودينو، لا راه ليستوما اللي تحيدت خصو ياخذ لو فار. علاش؟ لان الاسيد لاسيديتي كتلعب واحد الدور مهم في l'absorption ديال لو فار. بيان كو l'absorption se fait au niveau ديال دي ودينو راه قلنا. كاين لي سيندروم دو مالابسوربسيون كما قال لكم الدكتور ازاو، راه لي بارازيتوس انتستينال، لي بارازيتوس راه كياكلوا بحال الدويدات راه كياكلوا، المريض راه كيضيع لو فار. لي مالادي سيلياك، لا مالادي سيلياك ou les Mickey, les maladies inflammatoires chroniques de l'intestin, c'est-à-dire la rectocolite hémorragique ou la maladie de Crohn. Ou la géophagie, c'est la cause la plus fréquente dans certaines régions, بحال النملات التارودات وداكشي. ودوك الدراري اللي كياكلوا العيالات اللي كيتوحموا كياكلوا الفاخر، والدراري كياكلوا التراب كيتكون لي ان سيندروم ديبيرتونسيون بورتال. دونك كتكون ليه لانيمي، سي جينيرالمون سي انيمي فيريبريف. ديابو سي بوبلي. كاين لي زيموراجي كرونيك ريبيتي، اسونسيالمون لي زيموراجي فيريبريف اللي كتضيع فيهم لو فار sont généralement des anémies d'origine soit gynécologique ou d'origine digestive. ما كاينش اكثر من هذا. L'origine digestive, c'est la plus fréquemment retrouvée. Il peut s'agir d'hémorroïdes cachant une tumeur du rectum. Il peut s'agir d'un ulcère gastro-duodénal qui saigne. Il peut s'agir d'un herniatal compliqué d'œsophagite. Herniatal هي الفتق الاستوما طالعه en position thorax كيبدا داك الرفلو يطلع كيبدا يجرح في التحت ديال البلعوم والانيمي كتبدا تجي بشويه بشويه سي اون انيمي فيريبريف. ولا لي كونسير ديجيستيف سورتو لي زومبيلون باتيريان. لي زومبيلون باتيريان سون دي كونسير اللي كيسينيو بزاف. وفين كاينين او نيفو ديال الدوزيام بورسيون ديال 12 ديال الديودينو. بحال الديودينو فيه دي 1 دي 2 دي 3 دي 4. هي لا ليزيون كتكون سان كونسير كيكون في دي 2 الدوزيام ديودينو. De toute façon, exploration digestive s'impose. Il faut faire شي واحد اللي عنده لانيمي راه كاين اللي كيجي عندك كيقول لك دابا كتقلبو كتلقى عنده انانيمي، ولكن ما كيتقيا دم، ما كيرعف، ما كيبول دم، ما الخروج ديالو ما فيه دم. سي بلو غراف. هذا خص دير ليه الفيبرو، الكولونوسكوبي، و بارفوا سا بو الي جوسكا لا ديميوكابسول. ما عنده حتى شي سين، انت كتزيدو في الدم وهو كيهرب من فينا وما عرفت. Oui, il y a possible. Plus rarement, il peut s'agir de maladies inflammatoires chroniques de l'intestin, des varices osso-ovagiennes, origine parasitaire lamyviase. Attention aux médicaments qui peuvent révéler des lésions de satiété. دابا شي واحد كيكون عنده بتيت انيمي ما بيناش اون فوا كياخذ لاسبيرين لي زونتي انفلاماتور لي زونتي كواغيلون. شحال وحده كتجي عندي تقول لي راه عندي دي زيمورويد، هي راه كتاخذ لي زونتي كواغيلون، كتاخذ سينترون ولا شي حاجه اللي خاصها تعرف راه كيكون امتيسينيومون كوزي بار لي زونتي كواغيلون. L'origine gynécologique, il faut rechercher les fibres utérines chorates, fluides, etc. Bien possible, ok. Le traitement. Le but du traitement, il est double. Il faut supprimer la cause de la carence. On ne peut pas traiter la cause. Et il faut restaurer les réserves du fait de l'organisme. Obligatoire. Tu sauves ou tu connais la cause. Bien possible, ok. Le traitement étiologique, il est obligatoire. راك شوف شي واحد عنده انانيمي وما تريتيش لاكوز راه تكتب على راسك. ديك تدوز ليه الدم ويمشي بحالو راه ماشي انسوليسيون. راه قلت لكم قبيله خابيه متقوبه انت كتزيد في الماء وهي كتفي. راه بحال انت غادي في الطوموبيل شعلت الكريك الحمراء قلت لكم الباتري ديمارور لالتيرناتور راه تكمل من هنا الايموزار ولا كنضرب واش عاده وفي الاخر تسكت لك الطوموبيل تقلب على راسك. لو تريتمون مارسيال لو دوزيام فولي هو لو تريتمون مارسيال habituellement féroce, de préférence en prise prépondérante. Intérêt de la vitamine C qui accélère l'absorption. Le fer doit être donné sous forme de sel ferreux, sulfate ferreux, glyconate ferreux, ou la fumarate ferreux, ou la glutamate ferreux. La dose, il est il faut pour tout. La dose à titre curatif, il est de 160 mg à 200 mg par jour. Il est curatif, même il est curatif. درتي التحاليل ديال اللابوراتوار لقيتي لا كوز سي ان ulcère كيسين ولا دي زيمورويد عنده 6-7 غرام بلا ما تزيدو الدم سي اون انيمي كرونيك وداكشي غتعطيه لو فير ما كاين حتى مشكل اوكان بروبليم. ولكن
الا ما كانت عنده ليموغلوبين نورمال ما خصكش تعطيه لو فير حيت سا نو سير ريان. خاصو يكونوا داروا التحاليل في اللابوراتوار. هذه لا دوز كيراتيف الا كاينه لا ليزيون باين السيد بان ليموغلوبين هابطه. لورغانيزاسيون مونديال دو سونتي ولي شيرشو لي زيكسبير لاحظوا واحد الحاجه، روتوني مزيان هاد لي فراز اللي كنقولهم لكم. لاحظوا بان كثروا الامراض كوزي بار لو فير. لقاو بريميرمون ليموكروماتوز. عرفتي شنو هو ليموكروماتوز؟ ليموكروماتوز سي اون سورشارج ديال لو فوا بار لو فير. سي اون سورشارج ديال لو فوا بار لو فير. الناس اللي كياخذ بحال دابا شي واحد عنده 13 غرام وجهه حمر كيلك، فاش كتعطيه لو فير وجهه غادي يمشي كحل، غادي يدير ليموكروماتوز، غادي يولي بحال لاسبي ديال الدياليزي، حيت عطيتيه لو فير ما عنده يدير فيه. لو فوا غادي تغورجا بلو فير، il va développer l'hémochromatose, qui dit hémochromatose dit cirrhose, qui dit cirrhose dit l'évolution vers l'hépatocarcinome, وغادي ياخذ لي كومبليكاسيون دو لا سيروز اللي كتعرف. بيان سور في ليموكروماتوز غادي يولي عنده لا ميلانوديرمي، غادي ينوض ليه بحال لي طاش ديال الذهب في لحمو، غتكون ليه لو فوا يتنفخ بزاف، غتكون ليه لانسوليزونس كاردياك وغادي يضروا المفاصل ديالو. دونك هذه اول حاجه. الا كان شي واحد مثلا ما محتاجش لو فير وعطيتو ليه كيولي بحال الدياليزي. دابا الانسان فاش كيكون عنده لانيمي كيكون بال، الا عطيتيه لو فير وكان الله يقليه كيرجع حمر زوين، ولكن الا زدتيه لو فير كثر كيولي عنده واحد الفاسياس بحال داك لا بيرسون اللي كيدير الدياليز 10 سنين كيرجع كحل. هذاك هو لو تان ديال ليموكروماتوز. يكون ان سيرشارج مارسيال. سيرشارج مارسيال خير كاع. ثانيا شي واحد الا عطيتيه لو فير كثير كتبقى تكولوري بزاف نوارطر بلي كتكولوري لي سيل اون نوار. بارفو يبو ماسكي اون تيمور انوريكتال ولا ان يلسر كيسال حتى يموت. ثالثا لي زيفي سكوندير بزاف ديال لو فير هما لي غاستراجي، لي دولور في الاستوما ولا كونستيباسيون. شحال ديال الناس كيجيو عندنا كيقول لك بدل لي هاد الدواء لان كيجوني دي دولور ابدومينال، كيجوني دي غاستراجي وداكشي. وثالثا لي زانتراكسيون ميديكامونتوز كيوقعوا. دونك ما تعطيه حتى تكون عندك المسائل ديال اللابوراتوار وعارف ان سي اون انيمي فيريبريف. داكشي علاش لي زيكسبير اش داروا؟ ايزون بونسي الناس باش يمشيو اتيتر بريفونتيف، داروا واحد لا دوز. اش قالوا واحد ناخذوا ان سوجي اتيتر بريفونتيف شحال غادي يحتاج. قال لك لا فام كتضيع 1 ملغ بار جور في العراق، الماكله اللي ما كانش تقريبا 1 ملغ بار جور، الدري اون بيريود دو كرواسونس 1 ملغ، لا فام اونسيت 1 ملغ. حسبوا لقاو لي بيزوان اللي كيحتاجها الجسم ديالكم ما تاثرش هي 10 ملغ بار جور. هما طلعوا لواحد لا دوز ديال 14 ملغ. قالوا لا دوز دوني اتيتر بريفونتيف، لا دوز جورنالي ريكوموندي بار لو ام اس اتيتر بريفونتيف اي دو 14 ملغ بار جور. هاد 14 ملغ بار جور il permet d'éviter كاع لي كومبليكاسيون. il permet d'éviter l'hémochromatose et donc la cirrhose. il permet d'éviter les effets secondaires, c'est-à-dire les gastralgies, la constipation. ديك لا كولوراسيون الوقت ديال السن ما كتكونش ولا كانت كتكون قليله. و il permet d'éviter les interactions médicamenteuses لان dans notre contexte بزاف الناس كياخذوا اتاي بزاف، دونك داك لو فير ما كيدخل والو. دونك ils ont recommandé à titre préventif 14 mg par jour. La durée de traitement راهي 4 à 6 mois. إلا كانت une anémie fériprive، إلا ما كانتش une anémie fériprive راه خسر فلوسو على والو. Il est indéfini si cause non retrouvée. بحال دابا شي واحد عنده ان كونسير ديجيستيف كيبقى يسيني بزاف، tu peux pas lui ajouter la transfusion بزاف، لأن غادي تطيح في لي كومبليكاسيون دو لا ترانسفيزيون بلي غراف. لي كومبليكاسيون دو لا ترانسفيزيون غتخلص avec le risque infectieux etc. donc نبقاو نخليو ليه لو فير عنده لا ديوري دو سيرفي ديالو 2 ans à 3 ans، كتبقى تخلي ليه لو فير وفي الاخر كيموت بليموكروماتوز. Attention à la coloration noirâtre des selles et attention aux interactions médicamenteuses, surtout avec les cyclines et avec les antiacides. Oui, diapo s'il vous plaît. La vitamine B9 ou acide folique, le jeudi dernier, ça a été confirmé بأن نقص ديال الحامض فوليك مع la vitamine B12 entraîne la dépression. كانوا قبل كيقولوا في لا ليتيراتور مي دابا ça a été confirmé que نقص
ديال حامض الفوليك لا فيتامين بي 9 كونتري لا ديبرسيون. الناس اللي ما كياكلوش الحامض الفوليك مع لا فيتامين بي 12 كتجيهم لا ديبرسيون. راه لاحظوا هذا دابا لي زيكسبير يلاه الديرني دوني كانت كتقال ولكن لو جودي ايتي كونفيرمي هذا لو جودي. النقص ديال الحامض الفوليك كيعطي ثلاث الحوايج: فقدان الشهيه لانوركسي، كيعطي الانيميا لانيمي، وكيعطي لا ديبرسيون. ولاحظوا بان لاسيد فوليك راه يلي بيبلي دابا اكطويلمون في الانترنت. الا دخلتوا لاسيد فوليك غتلقاوها بان هذا الغول ديالو حاليا غتلقاو هادشي جديد. غتلقاو بان لاسيد فوليك بريمير هذه معروفه il permet de prévenir les malformations du tube neural, c'est-à-dire les malformations du système nerveux ديال الفيتوس عند الفيتوس. c'est-à-dire سبينا بيفيدا ميلومينينغوسيل وسبينا بيفيدا هما دوك الدراري اللي كيتزادوا بواحد لا تيومور لاصق لهم من على لامويل بينيير راسهم من الفوق اللي درو بالماء وعندهم اون باراليزي. لا ميم شوز كناخذوها بالحنه بلا ديباكين. هنا الا ما لافامي ما حالنا ما كتاخذش لاسيد فوليك كيوقع لها هادشي. ثانيا il permet de prévenir les maladies cardiovasculaires. ثالثا هذا الحامض الفوليك il permet de prévenir les cancers. وزاد واحد لا نوسيون qui permet de renforcer l'action des antidépresseurs. هادو لي ديرني دوني دابا الا دخلتوا لي سيت ديال الانترنت الحامض الفوليك هادو هما لي ديرني دوني اللي تعطاو. ولا دوز ريكوموندي لا دوز جورنالي ريكوموندي مينيموم هي 200 ميكروغرام. هذه لا دوز ريكوموندي à titre préventif. إلا كانت une femme enceinte ولا une femme allaitante تقطع ال 400 تقطع حتى 800 ميكروغرام حيت ça ne fait que du bien. Mais la dose recommandée est de 200 microgrammes par jour. وإلا كانت une femme enceinte ولا femme allaitante واخا تاخذ كثير هنا ما كاين مشكل. الحامض الفوليك عند لا femme enceinte تقطع حتى 400 ميكروغرام ما كاين مشكل. إلا كان نقص ديال لاسيد فوليك كاين دو ستيل اللي ولاو كيبانوا حاليا: السخفه ودابا زادت لا دياري. الا شي واحد ما كياخذش حامض فوليك كتجي لا دياري والسخفه. دونك مهم لاسيد فوليك. Les apports conseillés de la vitamine B9 ou l'acide folique chez l'adolescent il a de 400 microgrammes par jour. عند la femme enceinte qui compte حتى 800 ما كاين مشكل. La dose journalière recommandée par l'OMS est de 200 microgrammes par jour. Remarque, l'administration du fer associé à l'acide folique il est surtout bénéfique عند la femme enceinte et la femme allaitante. Diapo s'il vous plaît. L'anémie, il est fréquente. L'anémie, c'est la conclusion. L'anémie, il est fréquente. Vous avez constaté ça même dans les pays développés. Il est fréquente. Hein? L'anémie par carence en fer est la plus fréquente. Le diagnostic positif, il est très facile. Le diagnostic étiologique, il est très difficile. Parfois introuvable. Intérêt de la vidéocapsule. Ne jamais oublier, tu as oublié un diapositive de revenir pour parler des autres anémies. Oui, revenez. Oui. Ça va. Là, ne jamais oublier le cancer de l'enfant. Les cancers de l'enfant, la leucose aiguë. Et sur l'enfant, il a un syndrome anémique, ou bien un syndrome infectieux, la fièvre, ou bien un syndrome hémorragique, il faut penser à un cancer. Une leucose aiguë, leucémie aiguë, la aplasie médulaire ou la NF. Mais toujours à l'air. Derri, il est jeté l'anémie, ou jeté le strana, ou jeté l'hémorragie. خاصو يدير ان تيست بلس بلاكيت وبارفو كتلقى لي جلوبين بلوطان عندك راه دي بلاصت. الدكتور ازوي يقدر يقول لكم شحال ديال لي فرونتي كيديروا كيشوف فيهم هذا المشكل ديال الانيمي عند لونفو. il faut signifier la première cause il faut penser le cancer et surtout اللي عنده le syndrome infectieux c'est-à-dire عنده la fièvre عنده le syndrome hémorragique. Toujours administrer l'acide folique et le fer عند la femme enceinte. La durée de traitement est de 4 mois et intérêt de la prévention avec des sujets prédisposés. Diapo s'il vous plaît. Voilà. Je voudrais insister que qu'il y a d'autres types d'anémie, qu'il y a les anémies d'origine inflammatoire, ou les anémies d'origine inflammatoire, les anémies اللي كنشوفوهم في الرhumatisme articulaire aigu ou كنشوفوهم في la tuberculose, ça ne sert à rien de donner le fer, لأن il est détourné par les macrophages. كاين les anémies d'origine hématologique كثير بزاف. كاين les anémies macrocytaires, les anémies galoblastiques par carence en vitamine B12. كاين les anémies hémolytiques اللي فيهم l'anémie lictaire splenomégalie و les anémies hémolytiques تما يقول لكم دكتور أزا وربح
فيه les anomalies au niveau de la membrane, c'est-à-dire la microspirocite héréditaire ou maladie de microschizophrène, كاينين